Michel Tournier, Vendredi ou la vie sauvage. Le cerf-volant de Vendredi. Les deux extrémités de la baguette la plus longue étaient réunies par une ficelle assez lâche à laquelle était nouée la corde du cerf-volant en un point soigneusement calculé, car de là dépendait son inclinaison dans le vent. Vendredi avait travaillé dès les premières lueurs de l'aube à son cerf-volant. Et le grand oiseau de peau, à peine terminé, s'agitait dans le vent entre ses mains, comme s'il était impatient de prendre son vol. Sur la plage, l'Indien avait crié de joie au moment où Andohar, courbé comme un arc, était monté en fusée, entraînant une guirlande de plumes blanches et noires. Robinson était bien vite descendu de son arbre pour le rejoindre. Il le trouva couché sur le sable, les mains croisées derrière la nuque, la chevrette Anda roulée en boule à ses pieds. Le cerf-volant de Vendredi. Le cerf-volant de Vendredi. Les deux extrémités de la baguette la plus longue Les deux extrémités de la baguette la plus longue étaient réunies par une ficelle assez lâche étaient réunies par une ficelle assez lâche à laquelle était nouée la corde du cerf-volant à laquelle était nouée la corde du cerf-volant en un point soigneusement calculé, virgule, en un point soigneusement calculé, virgule, car de là dépendait son inclinaison car de là dépendait son inclinaison dans le vent. Pointe à la ligne. Dans le vent. Pointe à la ligne. Vendredi avait travaillé. Vendredi avait travaillé. Dès les premières lueurs de l'aube. Dès les premières lueurs de l'aube, à son cerf-volant, virgule, et le grand oiseau de peau, et le grand oiseau de peau, à peine terminé, à peine terminé,
s'agitait dans le vent entre ses mains, virgule, s'agitait dans le vent entre ses mains, virgule, comme s'il était impatient de prendre son vol. Point. Comme s'il était impatient de prendre son vol. Point. Sur la plage, virgule, sur la plage, virgule, l'Indien avait crié de joie. L'Indien avait crié de joie au moment où Andouar, virgule, au moment où Andouar, virgule, courbé comme un arc, virgule, courbé comme un arc, virgule, était monté en fusée, virgule, était monté en fusée, virgule, entraînant une guirlande de plumes blanches et noires. Pointe à la ligne. De plumes blanches et noires. Pointe à la ligne. Robinson était bien vite descendu de son arbre. Robinson était bien vite descendu de son arbre pour le rejoindre. Point. Pour le rejoindre. Point. Il le trouva. Il le trouva couché sur le sable, virgule, couché sur le sable, virgule, les mains croisées derrière la nuque, virgule, les mains croisées derrière la nuque, virgule, la chevrette anda, la chevrette anda, roulé en boule à ses pieds. Point final.
roulé en boule à ses pieds. Point final. Le cerf-volant de vendredi. Les deux extrémités de la baguette la plus longue étaient réunies par une ficelle assez lâche à laquelle était nouée la corde du cerf-volant en un point soigneusement calculé, car de là dépendait son inclinaison dans le vent. Vendredi avait travaillé dès les premières lueurs de l'aube à son cerf-volant. Et le grand oiseau de peau, à peine terminé, s'agitait dans le vent entre ses mains, comme s'il était impatient de prendre son vol. Sur la plage, l'Indien avait crié de joie au moment où Andohar, courbé comme un arc, était monté en fusée, entraînant une guirlande de plumes blanches et noires. Robinson était bien vite descendu de son arbre pour le rejoindre. Il le trouva couché sur le sable, les mains croisées derrière la nuque, la chevrette Anda roulée en boule à ses pieds. Le cerf-volant de vendredi. Les deux extrémités de la baguette la plus longue étaient réunies par une ficelle assez lâche à laquelle était nouée la corde du cerf-volant en un point soigneusement calculé, car de là dépendait son inclinaison dans le vent. Vendredi avait travaillé dès les premières lueurs de l'aube à son cerf-volant. Et le grand oiseau de peau, à peine terminé, s'agitait dans le vent entre ses mains, comme s'il était impatient de prendre son vol. Sur la plage, l'Indien avait crié de joie au moment où Andohar, courbé comme un arc, était monté en fusée, entraînant une guirlande de plumes blanches et noires. Robinson était bien vite descendu de son arbre pour le rejoindre. Il le trouva couché sur le sable, les mains croisées derrière la nuque, la chevrette Anda roulée en boule à ses pieds.